this item until voting time. Item 6 on our agenda is a statement by the Chair of the Finance Committee on ministerial appointments, pre-appointment hearings by the Assembly Committee. And I call on the Chair of the Finance Committee, Simon Thomas, to move the statement. Diolch i'r Bwylywydd. Dyma tro ola byddwch chi'n clywed gen i prynhawn yma, cyn y pas gyd yn oed. Ond sech hynny, dwi'n falch o wneud y datganiad yma o fan y pwyllgor cyllid, yn sôn am y profiad ni o gynnal grandawiad cyn penodi a'r benodiad gweinidogiol ar gyfer proses o recrwtio cadeirydd awdurdod cyllid Cymru. Wy'n croesawu'r cyfle i roi gwybodaeth i cynulliad a bydd hyn gobeithio yn helpu wella'r gweithdrefn hon yn y dyfodol a roi cyngor hefyd i pwyllgorau eraill. Nawr mae llawer ohonom yn y cynulliad wedi bod yn galw am randawiadau cyn penodi peth amser. Daeth yr awgrym i gynnal grandawiad ar gyfer achos recrwtio hwn gan ysgrifennydd y Cabinet dros gyllid y Llywodraeth leol. Ac mynd yn ôl yn 2012, pan oedd yntau yn ysgrifennydd y Cabinet yn gydeirydd y Pwyllgor Iechyd a Gofal Cymdeithasol, fe ysgrifennodd erthygl i'r IWA a dyfynnodd ohoni. One significant way in which the Senedd now lags behind developments elsewhere in accountability and openness lies in the appointment of key public officials. Mae werth nodi felly bod y grandawiad cyntaf o'r math hwn ac yn halwyd gan Pwyllgor Tir Cyffredin wedi digwydd yn ôl yn 2008. Felly rydym yn bron 10 mlynedd tu ôl i San Steffan a nid wyf yn hapus gyda hynny. Wy'n falch bod ysgrifennydd Cabinet wedi cymryd y camau cyntaf i symud y cynulliad i'r un drefn a chyrff seneddol eraill. Roeddem yn croesawu'r cyfle i fod yn fan o'r broses o benodi cadeirydd awdurdod cyllid Cymru ac wedym yn gobeithio y bydd y profiad hwn yn gosod cynsail ar gyfer prosesau recrwtio yn y dyfodol. Cynhalwyd y grandawiad gan y Pwyllgor ar y 15 o Chwefror. A'i brif bwrpas oedd rhoi sicrwydd i ni fel aelodau ac fel Pwyllgor ynghylch addaswydd ymgeisydd a Ffefrwyr Llywodraeth Cymru ar gyfer y swydd. Roedd hefyd yn gosod yn ymgeisydd mewn sefyllfa o graffu seneddol mewn lleoliad cyhoeddus, sy'n rhywbeth y mae angen i sawl y benodir i'r swydd ar y lefel hon fod yn barod ar ei gyfer. Roedd y Pwyllgor mewn sefyllfa dda i gynnal y grandawiad hwn o ystyried yn gwaith craffu ar ymrywiol ddeddfwriaeth dreth a'n diddordeb yn sefydlu awdurdod cyllid Cymru. Roeddem yn falch o'r cyfle i gymryd ran yn y weithdrefn hon i ni nodi nad oes unrhyw ganllawiau penodol ar waith yn y cynulliad ar gyfer grandawiadau o'r math hwn ar hyn o bryd. Gan fod amser yn bryn y tro hwn, defnyddiwn ni ganllawiau Sant Steffan fel sail a gweithio i gytuno a set o'r egwyddorion cyffredinol a byddem yn cadw atynt ar gyfer grandawiad penodol hwn. Wrth symud ymlaen, yn seiliedig ar ein profiad ni, byddwn yn awgrymu yn gryf bod set o ganllawiau ffurfiol yn cael ei sefydlu ar gyfer grandawiadau cyn penodi yn y dyfodol, mwyn darparu dull mwy strategol. Dyle canllawiau nodi'r egwyddorion yn cytuno gan y cynulliad y Llywodraeth Cymru gan ddefnyddio gweithdrefnau arfer gorau mewn syneddau eraill, a gallu weld y proses yma fel rhan o ddatblygu protocols rhwng y cynulliad a Llywodraeth Cymru. Dylsyd ystyried y camau hyn fel rhan o gwaith cyffredinol sydd yn cael ei wneud i gytuno'r protocolau fel dwi'n newydd dweud. Yn seiliedig ar brofiad y Pwyllgor Cyllid, rwyf yn credu y dylai canllawiau gwmpasu nifer o feisydd. Yn gyntaf, sut y bydd yr ysgrifennydd y Cabinet neu gweinidog priodol yn ymgyffori ban y Pwyllgor. Mod yn cefnogi'r syniad o gynnal grandawiadau cyn penodi, rhaid i ni sicrhau nad yw'n dod yn ymarfer ticio bocsys a bod barn Pwyllgor yn cael sylw dyledus gan y Llywodraeth. Bydda hyn yn sicrhau bod y Pwyllgorau yn deall ei rôl yn y broses. Nid oeddem wedi gweld y wybodaeth a gyflwynodd yr ymgeisydd wrth wneud ei chais. Yn fy marn i, roedd y wybodaeth y gawsom ymlaen llaw yn bitw. Mae angen i Pwyllgorau deall pam y mae gweinidog neu ysgrifennydd y Cabinet yn ffafrio'r ymgeisydd a pham y credir ei fod neu hi yn addas ar gyfer y swydd. Byddai'n ddefnyddio'r pregellid darparu datganiad i'r Pwyllgor priodol. Gyda dim ond cyfnod byr o'r amser a gwybodaeth gyfyngedig ar gael, byddai datganiad yn hwyluso cwestiynu mwy effeithiol a pherthnasol. Ar y chlysur hwn, cytunodd y Pwyllgor i adrodd o dan embargo i ysgrifennydd Cabinet o fewn 4 awr a 20 i'r grandawiad ac i gyhoeddi adroddiad dwyieithog o fewn 2 ddiwrnod. Yn yr achos hwn, roedd amser yn syth ar ôl y cyfarfod mwyn i Pwyllgor gael trafodaeth fer, ond nid o reidrwydd digon amser aelodau ystyried unrhyw bryderon yn fanwl iawn. Nid oedd yn bosib i Pwyllgor ddod i fan unfydol ar y mater a mynegwyd yr angytuno barn mewn adroddiad mwyafrifol.
Mae'n bosib gyda mwy amser a chyfle i drafod y pryderon hyn gyda'r ysgrifennydd y Cabinet y bydd y pwyllgor wedi dod i gasgliad cytun. Byddwn nhw'n gymell felly a gyfer gwandawiadau yn y dyfodol y dylid diwygio'r amserlenni adrodd hyn i ganiatau amser ar gyfer ystyfiaeth briodol gan y pwyllgor, tra'n bod yn ymwybodol o achosi oedi yn y broses recwtio. Byddai'n gwandawiadau cyn penodi yn dod o'r fan arferol o broses recwtio, byddwn nhw'n awgrymu bod amser adrodd ychwanegol yn cael ei gynnwys felly yn yr amserlenni. Wrth dweud hyn, rwy'n nodi na fu cadarnhad gan y Llywodraeth o'r penodiad tan y wythnos diwetha, oherwydd gwyfiadau diogelwch lefel uchel. Wrth i ni bydhau i dyfu fel Senedd, bydd gwandawiadau cyn penodi fel hyn yn gwella'n henw da fel deddfwfa aeddfed. A hyn o byd mae gwandawiadau o'r fath yn cael eu cynnal mewn gwahanol deddfwfaidd gan gynnwys San Steffan, Senedd yr Alban a Senedd Ewrop, yn ogystal ag yn Unol Daleithiau a Chanada. Mae'r canllawiau a dylunir ym mhob Senedd yn amrywiol. Fodd bynnag mae gan pob sefydliad restr o benodiad a cyhoeddus sydd yn destun gwandawiad cyn penodi. Credaf y bydd y restr o math hwn yn ychwanegiad gwerthfawr i ganllawia'r cynulliad. Mae dull hwn yn dangos enghraifft glir o arfer gofau. Fodd bynnag, gyda unrhyw weithdrefn newydd, mae lle i wella. Os gall Llywodraeth Cymru a'r cynulliad weithio gyda'i gilydd i wneud y broses hon yn effeithiol a chynrychiol, nid oes reswm pam na allai Gymru fod yn wlad lle mae syneddau eraill yn edrych arni fel enghraifft o arfer da. Drwy weithio gyda'i gilydd a ganllawiau a sefydlu gweithdrefnau effeithiol, mae gennym gyfle i arwain y ffordd o fan cryfhau traloedau ac atebodrwydd penodiadau gweinidogol. Gallwn ddysgu o arfer gorau mewn syneddau eraill i ffurfio ein gweithdrefn ein hunain sy'n rhoi hyder i'r cyhoedd yn y penderfyniadau a wnaed gan Llywodraeth Cymru ac aelodau yn y siambr hon. Byddwn yn croesawu felly cwestiynau a sylwadau gan aelodau eraill. Thank you very much. Rhys ap Iorwerth.